Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo lur, ini lho Mak Tun lagi di belakang rumah. Ini Mak Tun lagi petik pitil kapulaga. Kemarin dari kebun Mak Tun petik kapulaga, pulangnya udah sore. Jadi belum sempat nyitili kapulaga, keburu masak. Waktunya masak sudah mepet. Jadi baru kali ini aku petik kapulaga sambil jemur badan. Udaranya sangat sejuk lur di gunung, jadi pagi-pagi kalau dede itu enak banget sambil duduk sambil jemur, bakar lemak lur. Aktivitasnya Pak Matun pagi ini. Nah, ini lho kapulaganya, ingin tahu hasil jerih payah Matun kemarin. Nah ini lho kapulaga nih dapat segini, alhamdulillah kan, dapat banyak. Ini manfaat kapulaga sangat bermanfaat sekali lur. Bagi kalian yang belum tahu manfaat kapulaga, itu bila kalian merasakan batuk pilek atau meriang, ini ayo pitikku ngurus wilo dicakari kaya ngono ki lho, ra kasihan to lur. Pitik nakal minta cari makan. Jadi manfaat kapulaga banyak sekali lur. Aku sering batuk pilek, demam, tapi aku dengan adanya kapulaga ini sangat membantu. Jadi aku selalu siap, selalu ada di rumah kapulaga aku keringkan. Bila aku merasakan batuk pilek, meriang, itu aku ambil beberapa biji, aku keprak lalu aku rebus lur. Jadi aku rebus ini seperti ini, aku rebus, saya tambahkan gula sama gula aren lur. Alhamdulillah Mak Tun di sini kan tempatnya Mak Tun juga ada gula aren, jadi alhamdulillah saya tambahkan gula aren sama jahe. Itu bermanfaat banget buat kesehatan kita, terutama yang merasakan badannya meriang, tenggorokan gatal. Itu Mak Tun selalu aktif merebus ini dari pagi dan sore sampai batuknya sembuh, rasa radang tenggorokan sembuh. Alhamdulillah membantu sekali lor dengan adanya kapulaga ini. Seperti ini lor. Jadi jangan meremehkan kapulaga sangat bermanfaat lor. Salam. Pitil kapulaga ra sampai ki lho. Ngantek peyok nang boyok. Alhamdulillah Mak Tun lihat pitil kapulaga udah selesai, mau selesai lho, hampir selesai. Ini keadaan sudah mau hujan. Pitil kapulaganya sudah mau selesai, tapi nanti datang lagi karena suamiku masih petik lagi. Nah ini yang sudah selesai, aku tapeli telurnya, kotorannya dibuang agar kalau biar kelihatan bersih rapi. Selesai. Inilah kegiatan Mak Tun setiap hari. Selagi ada yang dipetik kita petik kapulaga, selagi nggak ada ya bekerja lainnya. Yang penting kita bekerja mencari pemasukan agar tidak kekurangan. Ya udah ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih, aku tunggu terus. Alhamdulillah lor udah selesai, ini udah dapat 2 tenggok, tinggal tunggu bakulnya kesini, tunggu pembelinya. Nanti kalau udah kesini dijual, ditukar sama beras, karena di gunung tidak ada beras, cuman adanya ini. Jadi ini dijual, ditukar beras sama lauk pauk. Ya udah, capek Mak Tun mau bersihin bekas-bekasnya itu, nanti kalau kehujanan basah jadi becek. Ya udah aja dulu ya.